Jadi kita coba untuk masuk di salah satu rumah dia lah kawan. Beginilah keadaan rumah dia. Rumah yang terbiar kotes lah. Kalau kita nampak dia punya seni bina kan kawan. Memang kotes-kotes lah. Bukan apa? Bukan rumah persendirian. Memang kotes-kotes lah. Ada orang bang. Bang. Api-api kawan. Nampak kan? Nampak kah? Nah tuh. Ada orang. Jeff, terima kasih datang kawan. Terima kasih Mami Ita. Bantu-bantu saya untuk tap screen. Tonton saya. Apa itu? Bang? Apa itu? Kamu dengar kan? Kamu ada dengar kah kawan? Bunyi macam satu benda yang kena kasih jatuh kawan. Ada bunyi benda yang kena kasih jatuh daripada bagian dalam ini bangunan sebelah atas. Kalau menurut saya. Dengar kawan? Bang. Tapi kalau ada orang dia masih tutup pintu lah kawan. Saya takut penagih saja lah. Kalau yang macam tidak tahu lah. Kalau yang Abang Zainal kasih cerita hari itu apa tuh? Abang Zainal kasih cerita hari itu yang ada sepasang kekasih lari daripada pengetahuan keluarga dia dan tinggal di kawasan ini. Saya tidak tahu lah kalau itu kawan. Hari ini saya datang bersendirian kawan, tidak ditemani oleh siapa-siapa. Jadi mitos di kawasan sini nih, orang pernah nampak yang ada bunian yang sedang berjalan, berkumpulan di kawasan belakang dia kawan. Dan itu pernah disaksikan oleh mata saya sendiri. Macam orang ramai orang kawan. Cuman dia punya bentuk dalam keadaan asap-asap. Tapi bila saya datang betul-betul di tempat itu kawasan, satu jejak pun tiada yang tempat orang berkumpul-kumpul. Itu hutan yang tempat dia orang berdiri pun tiada kesan kawan. Tiada kesan kena pijak. Ada orang bang? Ada orang nggak bang? Saya buat eksplorasi bang. Ada orang kawan, ada botol air di sini. Ada botol air kawan. Betul, ada botol air orang punya minuman. Ada orang bang? Bukan bungit kawan. Bunyi macam benda yang kena kasih ampas di atas lantai. Bong, dia bilang tadi itu. Di atas lantai atasnya saja. Macam benda yang jatuh di atas lantai ini rumah. Di bagian sini. Saya tidak tahu lah. Tengok kawasannya. Memang tidak layak untuk dihuni sudahlah. Kalau kepada orang-orang yang betul-betul tidak kesentuhan, yang dirang masih lagi boleh cari bilik-bilik sewa begitu, keadaan rumah ini tidak layak lah dorang mau tinggal. Kamu nampak lah dia punya gelagar patah sudah kawan. Tapi baru-baru Abang Zainal pernah datang di sini, dia cakap ada berjalan di atas. Ada orang. Kita keluar, ada orang. Ini ada orang. Ada orang yang berjalan-jalan di atas. Dia mati-mati mau kontrol tapak kaki dia. Bang, kalau ada orang kasih tahu bang, saya buat live nih bang. Ini bukan tinggal sini kawan. Ini diorang menggunakan tempat ini sebagai tempat penyalahgunaan dadah nih. Kalau begini sudah, ini bukan yang tinggal di sini lah. Jadi kita pergi di bilik sebelah ini dulu lah. Bagi dia peluang untuk dia turun, dia lari dulu, baru nanti kita coba naik di atas kawan. Nanti baru kita pergi tengok di sana.
Kita masuk di kawasan sini juga lah. Dia punya pattern rumah sama saja kawan, sama saja untuk di tonton saya. Dia macam kotes dan kotes begitu saja. Dua rumah yang bersama-sama. Dan rumah begini mungkin kalau seingat saya ada 3 atau 4 unit di kawasan sini dalam bentuk yang begini. Tapi nama keluar kawan, GTO dia. Saya dengar kawan, saya dengar punya orang berjalan-jalan di atas. Jadi saya rasa orang lah, memang orang lah, memang orang. Ini antara salah satu lagi kawasan dia punya rumah lah. Antara salah satu lagi kawasan rumah dia yang terbiar di kawasan. Tonton saya. GT ini wayar tuh kawan. Antara salah satu lagi rumah dia yang ditinggalkan di kawasan Rawang Selangor. Mana-mana kawasan rumah dia yang kita datang semua tidak layak untuk diduduki. Kita tengok daripada struktur dia punya gelagar, lantai, dinding, tidak boleh duduk sudah kawan, tidak boleh tinggal sudah. Kita boleh tengok daripada soket dia, bangunan ini mungkin dibuat pada tahun awal 80-an. 80-an. Dia punya soket yang bulat begini nih, kan? 90-an saja masuk sudah soket yang 2 tuh. Masuk saja 90-an ada sudah soket yang macam sekarang yang kita gunakan itu, yang macam begini. Yang ini awal 80-an punya jenis soket. Kita tengoklah daripada kawasan dia punya gelagar sendiri. Payahlah marah-marah. Turun saja kayak itu, saya tidak jauh kacau kamu di sebelah. Kita boleh tengok daripada kawasan gelagar rumah dia, ini nah. Yang menunjukkan sudah rubuh kawan, sudah runtuh, tidak boleh sudah, tidak boleh tinggal lah, sudah tidak layak untuk dihuni sudah dalam keadaan yang begini kan kawan. Ada orang lah kawan, memang ada orang nih. Ada orang. Kalau soal cerita hantu jangan harap lah kawan. Kita cerita tentang kawasan tempat-tempat ya. Tapi di tempat yang saya buat eksplorasi sekarang nih, pernah ada mitos yang pernah beredar di media sosial lah, TikTok terutama dia kawan. Orang yang datang pergi buat paranormal explore di sini kawan, pernah jumpa sosok orang yang ramai berjalan dalam keadaan asap-asap saja kawan, bukan yang macam sosok orang betul-betul datang jalan dalam keadaan asap-asap di belakang sana kawan. Dan itu diorang gelar sebagai bunian. Bunian adalah orang yang macam kita, cuma diorang daripada kaum jin lah kawan, daripada kaum jin macam kita juga. Dia punya orang yang ada masak ada makan juga kawan, ada masak ada makan, ada berkeluarga. Cuma masalah dia datang itu kaum datang daripada kaum jin lah, bukan daripada kita punya manusia, bukan. Itu menurut apa yang saya pernah dengar lah. Sekarang mungkin kita buat eksplorasi di kawasan belakang, dapur belakang kah, ataupun dapur belakang kah, ataupun ini adalah mini store dia kawan, bilik store dia orang dulu. Habis kalau kita tengok daripada struktur ini macam boleh kena tinggal kawan, tapi saya tidak pasti yang ini adalah apalah. Itu adalah tandas yang berbaris tuh, deretan tandas. Dan ini ada orang tinggal kawan. Rumah putih ini ada orang tinggal. Sebab itu saya tidak buat eksplorasi di sana, bagi menjaga orang punya keamanan, keselesaan. Mungkin dia mau tidur sudah kan. Dia tidur, lepas itu kita datang, dia paksa bangun untuk kawan kita bercerita. Tidak bagus kawan, tidak bagus. Kalau kita tengok daripada kawasan rumah dia, lantai dia sendiri kawan, tidak ada kelayakan untuk tinggal sudah. Jadi inilah dia punya bilik, antara bilik-bilik yang sudah kena kasih tinggal kawan. Tidak apa-apa aura di kawasan depan nih kawan. Kalau menurut saya lah, sana belakang yang seram nih. Dan tidak orang tinggal lah kawan. Kecuali di sebelah tuh mungkin lah. Sebab di sebelah tadi saya ada dengar bunyi orang berjalan lah di atas. Satu bunyi hentakan barang daripada satu bunyi tonton kau. Terima kasih. Satu bunyi hentakan barang daripada atas dan bunyi tapak kaki berjalan-jalan di atas kawan. Yang saya risau cuma lah. Cuma penagih. Terima kasih Saya risau penagih lah kalau macam orang yang tonton. Bergoyang kawan. Ini dia punya gelagar di bawah runtuh nih. Ada nih kita jatuh di bawah. Kawan, dia punya lantai di bawah gelagar dia runtuh. Tidak apa lah kawan. Tidak apa juga sebenarnya untuk di kawasan depan dia nih, cuma di kawasan belakang dia memang seram kawan. Saya pernah buat di eksplorasi batu di sini dulu. Saya sudah pernah datang 1 kali di sini. Cuma masa itu saya buat kolaborasi sama tim Explorer. Tim Explorer hari ini di penjara Ermolek kawan, di Johor. Tapi saya difahamkan di sana terlampau ramai tim paranormal di dalam. Jadi mungkin dia tidak dapat rasa aura yang sebenar lah semasa berada di sana.
Kan, mari kita turun. Mungkin turun sudah itu orang tadi kawan. Jadi kita coba untuk naik di sana lah. Kalau ada di atas pun apa boleh buat lah kawan. Sini Pak tadi. Saya dengar bunyi karena buang barang dari tingkat atas. Lepas itu ada bunyi orang jalan-jalan. Kan? Jadi anulah ha. Jadi saya sudah bagi dia peluang untuk dia lari. Untuk dia tidak akan nampak di depan kamera. Kalau dia tidak mau keluar juga, kita sama-sama guna kekerasan. Bang, ada orang bang? Mari kita coba naik lah. Tonton ya. Yang pegang besi lah kawan. Apa boleh buat lah. Tonton saya. Kenapa ini sampai tangga pun depannya pijak? Ada orang nggak bang? Lari sudah kah? Ataupun memang tiada lah tadi kawan. Tapi tadi saya dengar betul-betul bunyi hentakan di sebelah sini kawan. Macam ada barang yang kena kasih jatuh. Begitu. Lepas tuh ada bunyi yang bersin kamu dengar tuh kawan. Sebenarnya bunyi barang jatuh tuh kawan. Bukan bunyi bersin tuh. Bunyi barang jatuh yang saya dengar tuh. Kalau daripada telinga saya lah. Daripada telinga saya dia punya bunyi adalah bunyi barang jatuh. Anda tahu ada orang yang dengar kah tidak yang step berjalan-jalan di kawasan atas sini. Cuman bila tidak menyaut kawan. Saya balik-balik panggil pun tidak yang menyaut kawan. Ada orang bang? Halo? Ada bunyi. Macam tapak kaki. Saya takut kalau saya dekat itu pintu kan kawan. Tiba-tiba keluar parang. Itu yang saya paling takut. Tiba-tiba parang yang keluar. Ada orang bang? Ada bunyi yang tok. Dia bilang tuh papan macam mengenai pijak. Macam papan yang berselisih tuh kawan. Ada orang kasih, jangan bakrim. Palis kawan. Kita masuk tandas lah kawan. Saya boleh masuk tandas nih sekarang kawan. Kita jalan daripada belakang sini lah. Supaya kita nampak tuh parang. Tidak kawan, tidak. Nih. Antara rumah dia lah. Tidak lah orang. Tapi ada bunyi yang berjalan-jalan kawan. Orang tidak kawan. Tidak orang. Untuk di bilik inilah kawan. Tidak ada orang. Tapi bunyi berjalan-jalan. Baru saja tadi saya dengar di depan saya macam yang lantai kena pijak kawan. Kalau tengok daripada struktur begini, tidak apa orang pergi datang baru-baru kan tadi. Tapi tadi yang bunyi berjalan-jalan di bagian tingkat atas itu apa kawan? Baru saja tadi kurang daripada 2 menit saya berdiri di sana, ada bunyi berjalan sini, tok, macam yang lantai kena pijak. Tidak orang. Petan dia sama rumah di sebelah sama. Ada hutan nih kawan. Ini adalah hutan yang kita lalui sekarang ini adalah hutan dan kita mau pergi dia punya dewan makan. Dewan makan dia di sini kawan. Dewan makan ke kantin-kantin dia kawan. Kantin-kantin untuk ini perumahan dulu. Terletak di sini ujung tuh nah. Tapi di sana ada semak sedikit lah kawan. Ada semak sedikit, mungkin kita sekadar tinjau di bagian luar-luar dia saja. Sebab kalau masuk di dalam ancaman terbesar dia adalah paku dan juga binatang berbisa. Semak kawan. Kan? Mari kita masuk di dalam. Kita pergi tengok di dalam dia lah kawan. Jadi ancaman yang paling besar untuk eksplorasi di kawasan ini adalah binatang berbisa. Orang jahat juga lah kawan. Orang jahat juga lah. Sebab ini adalah kawasan yang terbiar dan tidak ada halangan untuk masuk. Jadi orang jahat pun boleh masuk lah kawan. Dia orang masuk untuk pergi buat aktiviti-aktiviti yang kurang berfaedah. Yang tidak berfaedah menurut saya lah. Pengambilan barang-barang yang terlarang. Dan juga penggunaan barang yang terlarang. Tempat yang terbiar nih biasanya begitulah, yang ada orang datang pergi begetek kawan. Dalam pergi begetek dengan dorong punya produk-produk kesehatan. Thank you kawan. Di sini dulu kawan, di sini hujung dulu. Saya berdiri emas satu, saya berdiri di hujung sana. Jadi saya sulu di bagian sini kan kawan. Saya nampak banyak orang berjalan kawan. Ini cerita mood betul nih, betul-betul nih, bukan cerita buat-buat. Saya nampak ramai orang berjalan di sini, kurang lebih daripada 5 orang. Yang sedang bermain-main di kawasan sini, macam orang berjalan-jalan macam yang ada barbecue kawan, macam yang ada perkumpulan di sini. Tapi saya panggil, tidak menyaut. Jadi bila saya datang, saya pergi dekat begini, saya suluh, masih lagi ada sini, masih lagi ada di sini. Saya nampak lah betul kawan, sampai di sini. Tapi bila saya masuk pergi dalam sana, tidak sudah. Betul-betul nih, ini cerita betul nah. Sini baru meremang bulu roma saya. Di sini baru dapat meremang bulu roma saya. Kalau di depan tidak boleh kawan. Di depan memang tidak aura dia apa-apa. Sebab di sana ada orang tinggal. Berdekat sama orang tinggal. Nah ini kita masuk di dalam kawasan dia punya hutan sudah. Hutan nih kawan. Dikelilingi oleh hutan yang kalau menurut saya. Hutan ini sudah tidak diselenggara lebih daripada 10 tahun.
kan kawan, bergantung kepada pokok-pokok besar dan kawasan-kawasan persekitaran dia yang sudah semak samun lebih daripada 10 tahun lah. Dia punya hutan tidak kena selenggara. Inilah dia punya perumahan. Ada kawan yang sudah pernah tengok saya buat eksplorasi sini. Tapi masa itu saya 2 orang sama si tim kawan. Dan ini adalah kali pertama untuk saya buat eksplorasi secara solo. 1 orang. Apa itu? Macam bunyi burung kah? Bunyi menangis. Burung lah, anggap burung lah kawan. Terlampau juga mau nangis-nangis sama orang tua. Bagi kawan-kawan yang memang mempunyai kelebihan, kamu boleh bantu saya untuk screenshot. Kalau masuklah di dalam gambar, nanti kamu hantar di grup Telegram. Sebab ada beberapa pernah kejadian di beberapa tempat yang saya datang, ada orang yang memang mempunyai kelebihan daripada lahir, yang dapat anugerah daripada Tuhan untuk melihat benda-benda yang gaib ini kawan. Di dalam bentuk apapun dia, ada orang yang memang diberi kelebihan untuk ini. Tapi bila orang pergi screenshot kan kawan, tidak masuk di dalam itu gambar. Itu penampakan, tidak nampak di dalam itu gambar yang orang screenshot. Nah, masalah dia begitu kan. Jadi siapa yang memang mempunyai kelebihan, kamu bantu saya untuk screenshot lah kawan, supaya nanti ada perbincangan kita di grup Telegram. Nanti kamu hantar di dalam grup Telegram. Saya tidak nampak lah kawan, cuman di sini memang ada rasa aura lah. Maksud dia yang kalau ada sesuatu benda daripada alam gaib yang datang mendekat kita, yang berada di sekitar kita, tubuh kita sendiri akan memberikan protection, yang mana bulu roma kita sendiri akan meremang. Itu adalah protection untuk diri kita sebenarnya, bukan pasal kita takut tuh, bukan. Saya pernah dengar ceramah daripada ustadz-ustadz yang mana itu adalah protection untuk diri kita, kan? Kalau kita tengok daripada bangunan tandas dia kan kawan, tidak ada kesan peninggalan orang menyalahgunakan tempat ini sebagai tempat mengambil bahan-bahan terlarang, tidak ada. Bersih saja kawan tandasnya, tidak ada kawan. Memang tempat ini tidak kena kunjung orang nih. Inilah dia punya hutan. Sama kawan. Takut ular lah ini begini. Nah, kamu udah takut ular kah tidur? Takut lah. Sini ya hari itu kawan. Di sini saya pernah masa saya buat eksplorasi dulu di sini sama si tim Explore kawan. 2 orang kami collab 2 orang yang saya baru sampai daripada Sabah lah dalam bulan 1 atau bulan 2 tuh. Kami pernah datang di sini nih, kolaborasi 2 orang. Dari kejauhan saya tersuluh di sini kawan. Saya tersuluh di kawasan ini ramai orang. Sini meremang bulu roma saya kawan. Sini meremang bulu roma saya di tengkuk sama di tangan. Saya suluh daripada hujung sana kawan. Saya berdiri di jauh sana. Saya suluh di sini. Saya nampak ada orang yang lebih daripada 5 orang lah, yang macam seakan-akan buat pesta di kawasan sini, ataupun orang ada buat perkumpulan di kawasan sini, yang mana lebih daripada 5 orang. Jadi saya bilang, kamu nampak ke orang tuh? Ada yang cakap nampak, ada yang cakap tidak nampak. Ada ramai orang di sini kawan, di kawasan inilah. Yang saya ingat saya di dekat inilah dia punya kawasan. Jadi bila saya datang, dah meremang bulu roma saya gila lah. Bila saya datang, saya berdiri daripada sini. Oh iya, meremang bulu roma saya kawan. Oh iya. Nah. Bila saya datang, saya datang daripada arah sana kawan, saya jalan, saya berdiri di sini, lepas itu saya suluh lagi sini. Dia orang masih di sini kawan. Tapi bila saya panggil tiada. Tidak satu pun yang menyaut, dan bila saya datang di kawasan sini, 1 orang pun tiada. Dan tidak ada kesan-kesan orang berjalan di kawasan ini. Kan? Ada bangkai motosikal, jadi ini mungkin Suzuki. Jadi ini mungkin hasil daripada curi ya. Curi, mungkin motor curi lah kawan. Jadi dorang bongkar di sini dan ambil part yang boleh dijual. Tapi engine-nya masih oke lah kawan. Antara motosikal yang mungkin kena curi lah kawan. Susah juga kan kalau macam dulu, kalau memang ini adalah milik owner asal dia dulu, untuk ini penghuni ini rumah dulu, mustahil dia tidak bawa benda semahal ini untuk bawa pergi jual pun mustahil, tidak kan kawan. Jadi ini mungkin hasil curi lah, lepas itu orang kasih tinggal di sini kan. Macam oke lagi engine, iya oke kawan. Ada orang berjalan lah, ada hutan yang berbunyi kawan. Mana? Macam ada hutan yang berbunyi. Macam ada orang pijak ranting kawan. Macam ada bunyi yang memijak ranting. Kalau bukan binatang ini orang lah. Tidak nampak lah. Kita guna cahaya terang lah kawan. Tonton saya, nah kan?
Wih, bukan orang lah ini kawan. Meremang dulu rumah saya. Ada aura kawan. Ada aura yang sedang bergerak selain daripada saya di sini. Ada aura yang sedang berjalan kalau kita menurut pembacaan daripada reader elektromagnet. Memang ada nih kawan. Memang ada. Sini tidak lah, di luar lah. Di luar yang ada kawan. Sebelah sini yang ada rasa aura. Kalau kita menggunakan elektromagnet, ini adalah elektromagnet magnetic field kawan. Dia mampu mengesan gelombang yang sedang berjalan di kawasan 1 meter, kurang lebih 1 meter begitulah, di 1 meter daripada dia. Electromagnetic field. Adalah sedikit kawan, memang adalah berkelip-kelip. Betul kah itu? Ini memang betul kawan. Yang ini punya produk memang betul. Dia adalah untuk pembacaan magnetik, elektro EMF nih kawan, electromagnetic field nama dia. Jadi makin kuat itu getaran gelombang di kawasan sana, dia akan naik sampai merah. Kalau ada getaran gelombang lain daripada orang, ini memang betul kawan. Jadi kalau kau kasih dekat, ini kegunaan dia kawan untuk orang cari Swiss. Ini kegunaan dia begini kawan. Ada Swiss lama, macam nih. Ada Swiss lama kawan, yang masih ada wayar lah. Dia mau tahu itu wayar masih ada aliran current, dia on dan kasih melekat begitu. Kalau berjalan lah itu kalau berjalan lah ini meter dia ada bacaan, berarti itu current masih ada wayar lagi. Itu wayar masih ada current lagi. Ini memang betul nih kawan. Electromagnetic field, dan dia seringkali digunakan di dalam dunia paranormal. Ada orang bang? Bang? Ada orang? Ada bunyi berjalan. Mula-mula di sini belakang saya kawan. Bunyi di belakang saya macam ada bunyi yang tepi jak botol mineral sini. Lepas tuh dia punya bunyi di atas sudah berjalan-jalan. Tapi tidak heran kawan, ini benda-benda yang begini, yang alam-alam gaib yang begini kawan, tidak heran. Rumah yang ditinggalkan, nah kan ada aura kawan, memang ada aura. Rumah yang ditinggalkan selama lebih daripada 44 hari, memang ada penghuni lain yang akan datang pergi tinggal itu rumah. Kan? Sebab itu kalau di dalam kepercayaan di Kepulauan Borneo, Sabah termasuk saya di dalam bangsa saya sendiri, dusun kawan, dusun sendiri. Bila kamu kasih tinggal kau punya rumah, kau kena gantung satu arang kayu di tengah-tengah itu rumah supaya tidak ada penghuni lain yang akan datang pergi tinggal di sana. Kalau kamu mau kasih tinggal itu rumah dalam jangka masa yang lama, itu adalah tradisi. Tonton saya. Itu adalah tradisi dia kawan. Tradisi untuk di Kepulauan Borneo kan. Ada kan banyak kan bunyi yang berjalan-jalan, benda-benda berjatuh-jatuh. Macam dulu juga sekarang nih kawan. Dengar kawan, di atas ya. Bang, kalau kau orang kau turun, kalau kau adalah jin-jin kau muncul. Kalau bunyi-bunyi ini datang daripada manusia, turun keluar depan saya dan saya bagi kau keizinan untuk jalan. Tapi kalau kau daripada kalangan jin muncul di depan saya, perwujudkan diri kau yang nampak senampak-nampaknya dan dengarkan kami bunyi yang sejelas-jelasnya. Dengar kawan, di atas saja. Yang bunyi lantai-lantai meletup itu di atas saja kawan. Yang bunyi lantai meletup di atasnya saja. Saya tidak tahu apa kawan. Yang ini saya tidak berani cakap apa. Nah, dengar tuh. Pok, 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 pok. Dia bilang sini. Jadi untuk mitos di Kepulauan Borneo, jin-jin yang selalu menggantikan tempat orang bila dia kasih tinggal rumah di rumah pribadi dalam 44 hari kawan, itu disebut ampanang. Kau akan biasa dengar orang berjalan-jalan tapi tiada kau nampak orang. Itu adalah jenis jin yang akan tinggal ganti itu tempat.
Walaupun nanti kau sudah datang balik di sana, dia tetap di sana kawan. Dia tidak mau pindah sudah, kecuali kau panggil orang yang lebih berilmu, orang yang boleh halau-halau benda-benda yang begini. Mari kita naik. Kita tengok ada orang atau tidak kawan. Tapi besi dulu gak sih? Angkol, miss you. Jangan bang. Kan kau hadir. Terima kasih Meng. Terima kasih. Mari kita sambung naik, tengok di atas kawan. Kita tengok di atas. Sebab bunyi tapak kaki berjalan adalah daripada tingkat atas. Dan kalau tiada orang berarti itu adalah jin yang menggantikan manusia bila rumah itu sudah kena tinggal. Itu mitos memang top tuh kawan. Bangunan yang ditinggalkan lebih daripada 44 hari. Kau jangan sana bang. Nah, begini keadaan depan dia. Keadaan atas dia. Ini adalah bagian tandas kawan. Ini adalah bagian tandas. Nah, macam begitu bunyi dia tadi kawan. Tapi ini saya yang terpijak tadi itu. Begitu bunyi dia. Macam ada saja orang berjalan, tapi sebenarnya tidak orang kawan. Tidak orang. Tidak. Kita tidak akan nampak orang di sini. Lagipun keadaan lantai di rumah ini memang sudah tidak layak kawan. Dalam kata nama lain begitu. Nah, dengar tuh. Dengar tuh kawan. Sini aja di depan saya dia punya bunyi. Dia punya keadaan lantai tidak layak sudah kawan. Memang tidak boleh tinggal sudah. Tidak boleh ada orang datang sudah. Kalau kita tengok daripada persekitaran ini rumah, lantai dia memang sudah berlubang-lubang kawan. Kalau untuk orang tinggal di sini kotor kawan. Mesti kalau ada orang tinggal di sini, biarpun dia yang sekadar menumpang kan kawan, mesti dia kasih bersih juga nih sikit-sikit. Dia juga siokan mau tinggal tempat begini, tapi kalau kita tengok daripada ini rumah nah, lantai berlubang, tempat yang semak, mana ada orang mau tinggal begini. Tapi bunyi apa yang berjalan tadi kawan? Masa kita ada di bawah, bunyi berjalan-jalan yang ada di atas itu apa? Hadir. Wahai bangsa jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini, kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Perwujudkan diri kamu di depan saya, sifatkan diri kamu di depan saya, zahirkan diri kamu seperti mana kamu zahir di alam kamu. Lakukan pergerakan ataupun bunyi yang menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Ini besi saya kawan. Saya sengaja bawa ini untuk safety saya. Untuk safety saya. Tonton. Nah kan. Hei. Sini saja kawan, dia punya bunyi. Sini saja. Yang bunyi macam lantai kan antak bok bok bok. Sini saja. Macam GT lah kamu. Hadir. Tidak orang kawan. Kamu tengok sendiri. Memang tidak orang. Memang tidak orang kawan. Tapi yang bunyi berjalan itulah yang macam bagi kita tanda tanya kawan. Kalau kamu bilang iya ada tuh orang di belakang almari. Nah kawan, tidak orang kawan. Memang tidak orang. Yang bunyi yang berjalan-jalan itu menimbulkan kita tanda tanya lah. Kan. Saya tidak tahu juga lah. Saya pun sendiri kan daif, saya sendiri adalah orang yang daif dalam ilmu-ilmu jin-jin ini kawan. Tidak tahu, tidak banyak tahu. Tidak tahulah, boleh dicakap tidak tahulah tentang jin-jin ini kan kawan. Sebab saya pun bukan ada belajar tentang ini. Tapi kalau menurut daripada apa pengalaman saya sendiri, daripada lahir, memang keluarga saya membesar daripada keluarga yang kampungan kawan. Tinggal di tengah-tengah hutan kawan. Yang memang kawasannya dikelilingi dengan jin-jin yang gete. Gete kawan. Jadi bila ada yang begini-begini ini kan kawan, memang kita boleh kasih beza dia sama dari manusia ataupun orang, bergantung manusia ataupun jin-jin bergantung daripada aura yang kita rasa di sekeliling. Aku takut. Kawasan dalam dia kawan. Mantau dia bilang ada batu orang tapi sana bertapuk di belakang. Tidak kawan, memang tidak ada orang. Nah, kosong. Kosong. Jadi persoalannya bunyi apa yang berjalan-jalan tadi masa kita ada di bawah kan jelas kawan, jelas dia punya bunyi langkah kaki, benda-benda yang jatuh, sama tidak tahu apa lagi, banyaklah bunyi-bunyi dia kawan yang datang daripada ini atas bangunan. Mari kita turun, kita pergi di kawasan Dewan dia lagi. Ada satu kawasan lagi untuk kita buat explore dan nanti kita akan pilih kawasan untuk kita buat uji nyali lah kawan. Tapi kita tengok di belakang dulu lah. Ada rumah di sebelah lagi ada. Dia tidak jahat tapi baju putih. GT. Mana nih angkol? Di di Matius. Di perumahan terbiar di Rawang Selangor. Di Rawang ini. Rawang Selangor. Nah, ada lagi. Ada lagi kawan. Yang tok tok. Masih lagi ada yang bunyi macam apa? Macam berjalan-jalan.
Kan? Dengar? Dengar kawan? Masih lagi ada di atas. Ini kawasan yang kena kasih tinggal. Kalau kita nampak daripada ujung sini sampai ujung sini merupakan dewan. Panjang kawan, besar dewan dia. Cuma mungkin di kawasan dewan dia ada kurang sedikit menarik untuk kita buat eksplorasi. Sebab kawasan dewan lah, boleh tahu lah kawasan dewan kawan, open space. Tiada nubus-nubus dia. Kau suluh dari ujung sampai ujung. Kau nampak sudah itu hantu dia kalau ada hantu berdiri. Tiada nubus-nubus dia. Apa itu? Ada dengar bunyi kawan? Dia bilang. Ini adalah dewan lah. Macam saya cakap tadi, dewan dia membosankan lah. Bila kau tengok daripada ujung, kau terus nampak hantu dia. Kalau memang ada hantu dia. Tidak sudah kau nampak yang lain-lain kawan. Kan banyak kan? Syakin, anti. Ku cinta kau. Obor, bukan obor. Kilang. Apa ini? Oh, di belakang sini. Kilang apa dia tulis sana kawan? Kilang Rawang menuju ke Cemerlangan. Oh, ini mungkin perumahan anu kawan, bukan perumahan kerajaan kawan dulu. Ini mungkin perumahan kilang-kilang ini yang tadi kita pi buat explore. Sebab di sini dia tulis Kilang Rawang menuju ke Cemerlangan. Ini. Dia tulis ini kawan. Tidak juga kawan, cuma ada aura lah. Memang ada aura yang meremang bulu roma sama bikin kasih sakit kepala sebelah kiri atas. Sebelah kanan atas. Kanan atas kepala saya sakit kawan. Ada aura yang boleh kasih sakit kepala saya di sini. Cuma kalau mau nampak tuh minta maaf lah kawan. Memang susah sedikit lah. Selalunya dia akan mencebuk daripada kawasan-kawasan begini ini. Mungkin lah, mungkin. Nah, sejuk. Sejuk udah kaki saya. Kadang ini. Coba tes kawan, kejap kawan. Kita cek dulu ada angin atau tiada. Sejuk kawan kaki saya. Inilah paranormal yang paling boring nah. Tiada angin. Tiada angin kawan. Tiba-tiba sejuk kaki saya. Ada rasa aura cuma tidak kuat. Biasa-biasa. Aura yang biasa-biasa. Mari kita coba tabur bola lah kawan. Kita coba tabur bola untuk di kawasan Borum dia ini. Sebab bola yang saya gunakan ini seringkali digunakan pakai di dalam dunia paranormal. Di bagian luar negara. Malaysia mungkin ada dalam beberapa orang saya yang pakai kawan. Sebab dia ini kadang-kadang membosankan. Pada saya pun membosankan nih bola-bola kawan. Kadang-kadang mau menyala, kadang-kadang tidak mau. Jadi bola-bola yang digunakan ini tidak akan menyala selagi tidak ada goncangan. Jadi bila kita letak di dalam satu tempat begini, tiba-tiba dia pandai menyala kawan, itu ada petanda yang tidak berapa seronok untuk dikongsikan bersama lah kawan. Jadi bola-bola saya kasih tabur daripada depan sini tadi kawan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kurang lebih sampai sinilah. Ada 7 biji bola yang sedang saya kasih tabur di sini. Dan kebanyakan jin-jin yang suka pergi bermain bola ini adalah di kalangan budak-budak kecil. Anak-anak kecil lah. Dia orang suka pergi ganggu-ganggu tuh bola. Kan kawan? Sebab paranormal investigator daripada luar negara yang menggunakan peralatan canggih-canggih manapun yang ratus ribu punya harga pun dia orang tetap guna ini bola. Sebagai mengesan. Sebagai cara untuk mengesan entity. Wih, terkejut saya kawan. Kurang ajar. Lampu saya sendiri. Lepas itu kita sambung di tempat lain lah. Kita kasih tinggal ini ruangan sekejap. Kita masuk di tempat lain lah kawan. Kita bagi peluang sama itu budak-budak dia main bola. Dia punya logik begini. Kau goncang dulu ini bola baru dia mau menyala. Tapi kalau tidak dia akan mati sendiri. Jadi kalau tiba-tiba di antara ini bola nanti ada yang menyala, ada satu petanda yang macam tidak berapa seronok lah kawan. Kawan, lampu dia macam belum mau bagi tindak balas sama kita, jadi kita kasih tinggal dulu itu lampu lah kawan. Kita fokus untuk pergi di kawasan lain kan. Lampu dia macam tidak mau bagi tindak balas sama kita dan dia tidak mau ada apa-apa tindak balas untuk beberapa hari ini. Lama sudah nih kawan, saya sudah pernah uji nih bola dalam beberapa hari ini tidak mau menyala kawan. Sebab aura dia mungkin tuh. Pak kawan, nampak tiba-tiba menyala kan, nampak kawan. Kalau kamu bilang saya yang kasih goyang itu, kalau saya yang kasih goncang begitu jauh kawan, boleh tahan lah kamu. Nampak kawan? Menyala kan? Ada yang sedang bermain itu bola di sana lah. Kalau ada orang yang boleh nampak lah kawan. Kalau ada orang yang boleh nampak, mungkin dia akan nampak sosok yang ada di sana. Kalau ada lah.
Kalau ada yang boleh nampak lah. Kalau macam saya, jujur saya tidak boleh nampak kawan. Susah untuk nampak. Lagi. Kasih gerak lagi bola yang ada di kawasan sini. Kalau betul kamu ada di sini, kasih gerak lagi bola-bola yang ada di kawasan ini. Baru hari ini kawan, dalam beberapa hari ini kita letak itu bola macam mana pun, di tempat yang macam mana pun tidak mau menyala kawan. Baru hari ini ada sentuhan tentang itu bola. Bola yang di ujung sebelah sana baru ada sentuhan hari ini kawan. Berapa hari ini tidak mau kawan. Tiada yang mau pergi bermain itu bola. Dek, kalau kamu ada di kawasan sini main lagi bola tuh, atau saya mau off lampu dulu. Saya mau off lampu dulu baru kamu mau main. Ada putih yang limpas di jendela. Di atas jendela tadi ada satu yang putih limpas di sini tadi kawan. Ada yang terbang di sini atas tadi. Dari luar ini jendela, saya tidak tahu apalah kawan. Tapi dia di luar sini, bukan biasa cahaya kawan. Menyala lagi, menyala lagi, menyala lagi, menyala lagi. Bola yang sama. Tukar bola yang lain. Kamu pergi tempat bola yang lain, jangan main bola yang sama. Ada hitam besar di dinding. Ada hitam besar yang datang pergi arah itu bola. Ada hitam besar di dinding ini tadi yang datang pergi arah itu bola. Tukar bola lagi, Dek. Bukan itu saja, cari bola yang lain. Ada 7 bola saya tabur di sana, kamu boleh main mana satu yang kamu mau. Tiada kawan, kalau tengok betul-betul daripada mata yang betul-betul tiada kawan. Tapi ada orang yang nampak, memang ada yang berdiri di sana nih. Ada orang yang memang diberi anugerah, memang ada yang berdiri di sana. Mari kita pusing dulu lah kawan. Nanti kita balik ke kawasan sini sebab membosankan nggak? Bola-bola ini sebenarnya kalau menurut saya sendiri membosankan. Cuman kalau ada tindak balas macam siok pula kan mau tengok. Tapi kita coba untuk pergi buat di tempat lain dulu lah. Kita coba untuk explore di tempat lain dulu sebelum kita balik di kawasan ini untuk tengok tindak balas yang dia bagi lain lagi. Kan kawan? Takut lampu lah ini kawan. Takut lampu. Ini yang jenis-jenis budak-budak dia takut lampu nih kawan. Takut lampu. Budak-budak nih kawan. Ini budak-budak kecil ya. Itu yang tadi saya. Hoi. Itu yang tadi saya cakap. Sejok di bagian kaki saya saja. Di bawah kaki saya. Sebab saya tahu dia budak-budak saja kawan. Sebab itu saya tabur lampu juga. Yang ini yang main-main di dalam dewan ini budak-budak saja kawan. Bukan yang jin besar dia nih. Yang jin getek nih, yang kecil.